He wairua auaha tō Tama Emery, kaituku whare ki Papakura, tae atu ana ki tana whakamahina i te reo me ōna tikana hei hoko atu i ngā whare. He tama ia nō te hapori o Papakura, a kua kotahi tau noa iho ia i tana tūrana. Hai tāna, kua rite te ao hoko whare kia rongo i te reo Māori me ōna tikana. Kai a Tūmamao Harawira te roana ake. Te rū ana o te whenua, Papakura tū ai te puke kōiwi. He aha te mea nui o tēnei ao? He tangata, he tangata, he tangata. Tihei mauri ora. Real estate isn't just about property and transactions, right? The business is people. Kotahi tau noa iho te roanga o Tama hei kaihoko whare. Heoi anō i roto i tērā kotahi tau, 14 miriona tāra o ngā whare kua hokona e ia. Kaua ki Papakura noa iho, engari ki ngā tōpito katoa o Tāmaki Makaurau. Ahakoa tērā, ko te kokonga ngākau kei tana hapori o Papakura. Being able to be back where I'm from and where I grew up and just work with the families and the and the people of this community it's awesome. That's that's the treats right there. Inā te auahatanga o tā Tama mahi hoko i ngā whare, Tērā tētahi kua kitea rawatia e te ao pae papori. He mea whakaatu i tōna Māoritanga, i tōna mōhio anō hoki ki tōna kāinga o Papakura. Nau mai ki te ruruhau, mātakitaki mai. Given the opportunity over at Margam Place and just understanding the the history of Red Hill being our our local pā site, so for me bringing that video showcase was about Understanding the past and paying homage and giving respect to our, our tipuna. E ai ki ngā tatauranga e 26 orau o ngā Māori o Aotearoa he whare tōna. Ā, kei te whakapono a Tama, nā te whakamahinga ōna i te reo me ōna tikanga, he painga mō ngā kaihoko whare Māori. Being whakamā to bring reo and Māori into this industry but also into my life and using that particular showcase not only as a way to highlight the, the whenua and the property itself but to um, open up another means of using reo in, in real estate. Ko Glenys Shirley te upoko o te pekanga rākau o Harcourts ki Papakura, ā, hei tāna, kai te tautoko katoa ia i te āhua, Kei a Emery. I love his style, it shows a true insight to who Tama is. He adapts every video to his vendors and his, the property, so, and the audience he wants to capture. Hei tā tēnei uri o Mātaatua, he tokoiti ngā Māori kei te ao hoko whare, me tana hiahia kia huakina ngā tatau o tēnei ao ki te Māori. There's a handful of us, maybe, maybe 10 max in Auckland alone. Um, Harcourts have 2,000 plus agents in Auckland, so we're the, we're the minority not only here in Auckland but also across the board in, in Aotearoa. Boy oh boy, you actually have no idea. It's standing right over there. Like none at all, nothing. But maybe if I showed you this, you'll get a clue. Tūmamao Harawira, Te Ao Mārama.